Hey. Hey. Hold on. Adi. Face. Vasen. Nep. Hey!
Anne. Natisti. Natisti. Anne mene vaan. Anne mene. Seita menee! Eteen. Men. Men teip. Hyvä. Odottaa. Ohi, hei. Vasen. Mene. Eteen. Eteen. Oikea. Eteen. Mene, mene. Hei, hop. Vasen. Oikea. Nyt, nyt, oikea.
Ai, cadê uma? Seita, up! Mene vaan. Seita! Vasen! Seita menee.